Governu da-sia tenke responsabiliza ba direitu seguransa guarda EDTL ne'ebé hetan pendente durante tinan haat iha mandatu oitavu governu konstitusionál. Kinta-feira semana ne'e, Grupu Seguransa Guarda Rede EDTL hala'o audiénsia ho Prezidente Komisaun E Parlamentár hodi relata asuntu kona-ba direitu seguransa ne'ebé pendente durante tinan haat nia laran iha mandatu oitavu governu. Portavós Grupu Seguransa Guarda Rede EDTL, Nuno Soares, afirma servisu hanesan seguransa ho saláriu ne'ebé ki'ik, maibé sira servisu ba patrimóniu Estadu, la'ós servisu ba kompañia, tan ne'e nia husu ba governu atu labele halo sira sai vítima ba Estadu ne'e. Komisaun E atu husu tuir kona-ba ami-nia direitu tanba iha tinan haat nia laran tiha ona. Hetan tiha ona rezolusaun husi Parlamentu, despaxu husi Primeiru-Ministru, relatóriu husi EDTL. Mas até data seidauk halo pagamentu. Tanba ida-ne'e maka ami mai husu ba iha Prezidente, oinsá ba ami-nia direitu. Problema ami-nian tinan haat seidauk rezolve to'o agora. Totál pesoál seguransa ne'ebé seidauk hetan pagamentu to'o agora hamutuk 319, no sira na'in hirak ne'e kontinua servisu to'o agora. Tuir nia, husi EDTL fó ona orientasaun atu rezolve iha fulan Dezembru tinan ne'e, ho desizaun tenke hapara sira, maibé iha estasaun rua, husi Maliana ho Manatuto, sei kontinua servisu. Enkuantu Prezidente Komisaun E, Deputadu Francisco Xavier relata, Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura sei halo audiénsia ho Obras Públikas, hodi aprezenta problema sira-ne'e, nune'e bainhira orsamentu retifikativu tinan ne'e aprova, governu tenke rezolve problema ne'e. Komu governu iha vontade para atu rezolve. Maibé ita hein lai orsamentu retifikativu tama lai mai. Mós relasaun ha'u, ita hein ha'u uitoan. Komisaun sei informa mós ba iha Ministru Obras Públikas para haree mós imi-nia problema ne'e sériu. Ita bele, maibé ha'u mós husu ba sira katak imi aguenta uitoan, ita haree lai orsamentu retifikativu mai lai iha Parlamentu, depois maka governu, liuhusi Ministru Obras Públikas, ho Sekretáriu Estadu, iha vontade para atu rezolve. Entretantu, problema ne'e mosu tanba iha seguransa guarda lorosa'e balun maka fó seguransa iha sentru óleu pezadu iha Timor laran tomak, iha mandatu oitavu governu, nune'e mosu tenderizasaun ba seguransa sira. Maibé husi parte guarda lorosa'e la tuir tenderizasaun ne'e, no mosu fali guarda foun ho naran guarda-mór, hanesan mós manán na'in ba tenderizasaun ne'e, ikus guarda-mór halo fali rekrutamentu ba ema seluk. Problema ne'e hato'o ona ba Parlamentu Nasionál, no Parlamentu Nasionál hato'o ba oitavu governu, maibé la konsege rezolve to'o mandatu remata. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.